proclame l'indépendance des Comores dans ses frontières coloniales, à savoir Mayotte, Anjouan, Mwali et Grande Comore. Je connais les filles comoriennes sont d'une sagesse exemplaire. Les garçons sont quelquefois tapageurs, mais ils ont de la patience. Ainsi, si vous êtes pressés, vous pourrez faire le mariage comme d'habitude à la comorienne. Mariage pressé et grand mariage ensuite. Vous avez visité l'école de santé. Nous avons fait l'inauguration de l'école de santé. C'est ainsi que cette école de santé nous a permis de faire d'hôpital pour donner les vaccins aux enfants, que j'ai vaccinés personnellement. C'est un travail que je connaissais depuis longtemps. Bien sûr, je l'avais abandonné depuis longtemps, mais celui qui connaît tenir la cuillère sait toujours l'envoyer à la bouche. J'ai mis les médicaments dans la bouche de bébé et je crois. Watukufu wa kheri, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Handani watukufu, rangu ngeri hamwa mwezi wa ibada kwezi watukufu, de umia Mnyezi Mngu arihofirilie, aridjaanlie watukufu, ike mba umwezi mtukufu uno, uke mwezi wa kheri na wasi, uke mwezi wa baraka na wasi, uke mwezi watukufu wa uribulia milango ya kheri na utukufu, imaha yadjao eka Mngu apvendze. Ngiraminio amba umwaha unu watukufu, ngopvo wandru wengi wafungao, swamahani, tsumu ya taabu. Mana i crise aujourd'hui, watukufu, ngezi nyengi duniani pvanu, là n'en parlons plus, surtout watukufu, wananyatru walio hamwa zitaabu zatrilwa ndziani na ipolitiki ya émergence ifanyao rage hamwa société comorienne. Ari watukufu, swamahani, la politique est la seule profession au monde où l'on peut mentir, tromper, manipuler, tout en restant respecté. Même voler. La politique est la seule profession au monde où tu peux tromper, mentir et voler tout en restant respecté. Donc, watukufu, iyo nde réalité leo wanadamu wayenshi duniani. Ntsodja ntowe hadisi pvanu watukufu, na iyo namunikalie radhi kwezi, nirongodze monsieur le directeur, ahirwao Mohamed Abdallah Bwana. Il se peut mba iyo nde patron wa SMPCF Komori ho. Je ne sais pas exactement i formation yahe na zi responsabilités zahe, ndele nirongoa ukula suku mba si le chef n'est pas exemplaire, là watukufu, kuna udjua uforcer les ouvriers wake exemplaires. Mohamed Abdallah Ali Bwana, le patron wa SMPCF Comores. Basi bwana yena afanya ndrini? Ngopvo wandru wa hazi walio hamwe structure iyo anda wapara pvapvo. Bwana yeno hautsaha amuonese chef, le patron, mba waye vraiment waye nge maîtriser zindrongo. Adja pvo juzi adja para wanyahe hazini, asubutu arenge responsabilité, watukufu, za ulicencier wandru adja wapara mba walio pvale hale sha na waye. Seulement ce qui a attiré mon attention, nde zi courrier zahe azifanya. Pvao nde pvanu naelewa amba vraiment intsi ya Komori, mana j'ai pas du tout compris comment il est capable, monsieur le DG wa CNPSF comorien, asubutu ahole barua, watukufu, mba nteti ari arrêt de travail, na wale wandru wa licencielwa. Yaani ngo pare ya ntete courrier objet arrêt de travail. Wao wandru hazi, walio hazini rangu siku zo, ngetsa awatowe hazini, kasidjuwe formule hepvo wadjo irumia, au wadjo ifanya. Finalement, il s'est converti comme médecin, parce que ngerudjuwa amba arrêt de travail, normalement, mndru alio na possibilité, au alio na critères zo définir amba mndru ina ki hamwa arrêt de travail. Ngerina amba yo médecin nde alio capable ya udéfinir. Après l'examen ya patient, nda rongoa amba mndru ina kulazimishiwa ni mmete hamwa arrêt de travail. Be monsieur le DG, anomewa na i régime actuel, l'émergence qui fait rage dans le pays, asubutu kwezi monsieur Mohamed Abdallah Bwana, mtukufu, wenye émergence, le patron de la CNPSF, asubutu aholo barua, watukufu, i titre objet arrêt de travail. Là, on s'est posé la question, est-ce que Mohamed Ali Bwana, Mohamed Abdallah Ali Bwana, est-ce que lino médecin ladja lanomewa CNPSF? Mana zo ndrongo, watukufu, wasala salia, neka nge rongoa amba ntsi yo, watukufu, iwasili hamwa daraja kaparoka. Ishuku vraiment mo ntsi. Kartsidjuwa amba inde émergence, mba lo nde définition wasala salia kartsilielewa, mba émergence ushuka, au uheya, wasi nge rongoa émergence uheya, be ripara amba pvale émergence ushuka. Watukufu, mtsodjuwa mnge internet. Neka ngotsaho licencier wandru wa hazi, je crois, maintenant ngopvo technologie nge pvapvo. Intelligence artificielle ileo, watukufu, nge hupermettre o tamru kudjuhula barua, il suffit tu demander. Urongoe ndrongo itsahao, internet nge hudjibu. Basi tsidjuwa amba mwananyasi Mohamed Abdallah Bwana, mba ino ngena secrétaire, comment c'est possible asubutu arenge responsabilité ya wandru wa hazi, watukufu, wa CNPSF, 35 agents adja wapara hazini, atsaho awa licencier, asubutu awafanye pia arrêt de travail. Wananyangu, wo msiba. Mana wami tsiamini mba wandru wanu watolwa hazini mana waka wawade. Watolwa hazini mana intsi nge mbwade peut-être. Tsidjuwe formule be franchement, i directeur, i DG wa CNPSF, yaani vraiment antsese. Donc watukufu, zo tsi ndrongo za haki, mana namna mba i courrier ino ino, même si ma agents yanu washindi wadjiréunisse, wa cotiser, kula mndru 10 000 francs comoriens, watukufu, yo à peu près 300 000 francs comoriens, warenge avocat rapide aussi. Ngazidjao ho, tsidjuwa pvale herwa nani. Ndeni mzungu ene kantsodjuwa dzina lahe pvanu liyo. Zangu warenge avocat Ngazidjao ho, mndru yo arenge mapesa alambe atrawa. Yaani hahonesa ne ma intsi ya Komori yo wasili hamwa daraja, mba franchement wahengalia u injustice, watukufu, yaani kushinda ustahamili mba wabayi hanyao. Donc yo tsi haki. Ngeri mnyao kwezi Mohamed Abdallah Ali Bwana. Ndjo pvendza video yangu ino kwezi watukufu, mwipartage te ampare secrétaire, le nouveau jeune secrétaire wa gouvernement, Monsieur Fatihu. Angalia arongodze wandru wahe, neka ngwafanyao ndrongo, wafanye ndrongo idjo kana sens. Be tsi kema ngwafanyao ma courrier, ya wade yao nde wauwao, parce que leo karina udjuwa rielewe mba DG, directeur wa entreprise, nge capable à livrer certificat médical ya wandru a licencié. Donc, zo ndrongoo watukufu, zoneseza amba ntsi yatru iwasili hamwa daraja, mba wasirasali ya, na murswami be karisi shinda, ristahamili, wami tsistahamili, tsirésiste, ya ukama ntsi ndrongoo rongowa ndrongoo be na mdo tatsipara pvahanu mba no, watukufu neka wananyangu ngomunihira wa muniba sujet djama inu, cela veut dire, munono mndru nilio na mana mba ntsushinda ndrongoo, ye ndrongoo peut-être te wasili pvahanu iko lazimu tsu ye wasili. Donc, hau éviter mba risifanye polémique. Parce que wandru wanu toujours ngwalindao haki zao. Warumwa wakati mwengi amwe hazi inu. Wadja waholwa courrier le 20/08/2025. Li courrier lo paiement de votre salaire. Et puis hedja ipara mba paiement de votre salaire. Li courrier lo ngelwa informé omba wa continuer ufanya hazi, be neka sirikali ibela mapesa rutso holipvani, au karina holipvani. Yaani toujours c'est monsieur Mohamed Abdallah Bwana, hein? Dafanya le courrier. Toujours c'est monsieur Mohamed Abdallah Bwana dahola le courrier, akwa l'adresse kula agent wa CNPSF, wale awadhumini amba ngedja watowe hazini. Adja wahola le courrier le 20/08/2025, paiement de votre salaire, et pourtant, ili courrier lo, watukufu ngwa kotsahi message ya kotsahi passer pvapvo, mba na mcontinuer ufanya hazi, be neka sirikali imadhwamana, shefu, le patron, monsieur le chef de l'émergence, neka shindi adja bele hezi marquer tsu holipvani. Pvozi après 2 mois, le mois d'octobre, no courrier lafanywa mois d'août, le mois d'octobre akodja fanye le, mois d'octobre akodja fanye le courrier watukufu, lino lirongoa amba awamete pia hamwa arrêt maladie, et pourtant c'est la suspension, on a suspendu hamwa activités zao na zazao. Donc, ndjo pvendza monsieur Ali Bwana, na ema juriste ya ndrabo yalio Komori wao. Watukufu. Waese mana ma courrier yanu nga publié partout. Waese watukufu, wamete ordre surtout hamwa zi administration comorienne. Be si kemba bêtise djama zinu, ama le courrier ngeli sera publié, ama le courrier ngeli reconnaissewao, ngeli enregistrewao, hamwa service za Komori, mba c'est vrai, rikubali, mba wandru wala watolwa hazini, et pourtant wahenga le titre, arrêt maladie, mndru katolwa hazini. Arrêt maladie kedjuto hazini. Oka suspendewa. Yo arrêt maladie fanywa na professionnel, a maîtriser domaine ya santé. Be c'est pas n'importe qui. Adjo dji permettre mana one mwa directeur mwidzi wa CNPSF rudjuwa mba tu es là uniquement. Zi critères warengwa c'est parce que utsokubali le rodjo hamble utowe mapesa obe madhwamana riadjuwa pia mba dene rongo apvanu mba faire la politique, leo dans notre monde, c'est mentir. C'est la seule profession au monde yakubaliwa, mwaikubali wanyu, mba mtsodjuwa mrongowe ndrabo, et puis mtsodjuwa muhibe. Basi. Be kapvatsi ndrongo yangina watukufu, mdjo shinda muifanye hamwa ye société. Donc neka wasi nge rongowa ukula suku pvanu, watukufu. Nge ramini omba wasi nge ridailia ndrongo za haki. Ndjo pvendza mauri hebu ndrongo hambia ni ukula suku. Mdjimete à notre place. Mrafanya hazi maha minane, maha shenda hamwa hazi. Kamna udjuwa tu mumlicencier na mneno. Ntsi hatru sontsi. Yo tsi haki. Surtout mndru ilio mba mumrumia. Amenye wakati wahe na wanyu, ike mba ngo mumlicencier sans aucun projet ya umwaccompagner, ya umsoutenir. Wanyu mwammettre hamwa chômage, mwammettre hamwa chômage technique. Zo kazirendwa watukufu. Donc, intsi yatru jusqu'aujourd'hui, neka namuhambio ni pvanu. Mba i régime watukufu ya Azali inu. Wananyangu makomori kwezi. Question za ntsi zinu question watukufu zitsahao wandru wa maîtriser zo ndrongo. Question za ntsi zinu watukufu, je le dis tout le temps, zinu tsi affaire za mzaha. C'est pas une plaisanterie. Zo ndrongo watukufu zitsashilo zi organisewe, zifikiriwe, zi accompagnewe watukufu. Be zo tsi ndrongo mba Watukufu, mba Azali, ngeridjuwa amba c'est quelqu'un qui est complètement déconnecté de la réalité de la vie actuelle. Azali ne sera pas notre Néo-Deal. C'est la réalité. Azali ne pourra jamais ressusciter de nouvelles ères pour le peuple comorien. C'est la réalité. Donc, leo ntsi watukufu iwasili mwa wakati mba i peuple comorien yo kulazimisha i réveiller. Nous sommes arrivés presque dans un naufrage. Donc, vous attendez peut-être le pire pour comprendre, bah, c'est un danger qui guette notre archipel. Donc, neka wasi kula suku watukufu ngerengao ibahati inu. Hau yese sensibiliser peuple comorien. Bah, franchement, nous avons autant accepté ya umenya wakati avec ce système, avec ce régime, rikubali, ricapitule, riaccepte. Watukufu. Mba i politique ya émergence de la malédiction, de la déception, de la ridicule, i continue. Wasi neka ngeri dénoncer avec autant de courage, avec autant d'énergie. C'est parce que watukufu, riwono, rielewa, mba watukufu, c'est notre vie qui est en train d'être jouée. C'est notre avenir qui est mis en cause. Alors, mes chers compatriotes, mes chers amis, neka leo namdjo tsirenge wakati wangu watukufu. Tsidjatike tsina muheledzoni. Mba namtafadhwali muyelewe. Mba imadhwamana yalio Comores, la plupart, watukufu, y a aucune qui est exemplaire. Ce sont tous des gens qui sont là, soit par népotisme, ou bien par favorisme, be kapvatsi tamra alio mba ngena compétence, alio mwa responsabilité zahe. Ndezile nzirongoa mba ngo wayao futari za haramu, na wanyao, wayiza hao na za wanyao, et pourtant ngo wa mériteo, watukufu, wadjo shinda wapange ndrongo, kula mdru apare riziki yahe. Donc neka watukufu continue ne wandru wanu. Wanyu mrêveo mba Azali en 2029. En 2029 atsolawa. Hebu Azali adjiprépare, hebu adjo shinda installer pion zahe, installer wanahe. Watukufu, franchement, je me demande vraiment où est la connaissance de notre peuple. Wanyu ngomwonao mba wotsi wakati watukufu, 2026 jusqu'à 2029. Wasi rielewa mba rifuse rifanye expérience na Azali, rangu 2016 hata 2026, wahengalia, si tu veux jeter un coup d'œil derrière, watukufu, tu ne vois que des trous derrière. Yaani, etso angalia nyuma mba, ndrongo ndrini rafanyiwe pvanu, watukufu. Ndrongo ndrini raprépare pvanu, watukufu. Kusona ne kati ajali, nde rafanyiwazo, ratsibwangama partout ne régime inu. Donc, watukufu, riko lazimishwa rongowe amani yatru iwo. Uno mwezi wa ibada, Mnyezi Mngu ruwafirilie iwo. Mnyezi Mngu ridjaanlie mdru mtukufu iwo. Mnyezi Mngu ridjaanlie kibala iwo. Watukufu, kariko lazimishwa rongowe tu mba Mnyezi Mngu karduwala. Mnyezi Mngu Ghafuru Rahimu. Watukufu, riko lazimishwa rielewe mba Mnyezi Mngu mtukufu aritukuza. Mnyezi Mngu aridjaanlia, Mnyezi Mngu aripva hikima, aripva ntsi watukufu, rihime ensemble, ritukuze utukufu Mnyezi Mngu aritukuzao. Be kariko lazimishwa watukufu, rikubali mba ngerikubaliu, watukufu, redoubler encore une fois en classe de CP1 avec ce régime. Wasi rasalia abadan. Tsi kula mfi kubali siku ya hamwa nyavu. Riruku rilambe ritawa. Be ngeronao zi danger watukufu ziugeteni. Ngopvo ndrongo nyengi zangamia mwe ntsi yo. Ngopvo ndrongo nyengi zaregea nyuma mwe ntsi yo. C'est la réalité. Uho Mwali kwezi watukufu. Mana mtsina ule mwa shisongo Mwali. Parce que c'est la seule île watukufu que j'ai peut-être quelques visions. Mwa shiswa Mwali. Uho nde pvanu mba imwadzi tso wangu, ntso shinda none koti ya hule te koti ya hunu. Uho nde pvanu watukufu nielewa mba ngopvo tsi shari maza rashingamidza. Watukufu Mwali, wananyangu wa Mwali kwezi. Na rieseri ke madhwamana, wananyangu wa Mwali kwezi, wandru djipvoreha, pvozo wasaidiwa, neka ngwatsaho msanda. Wananyangu wa Shimwali kwezi, kapvwasi ndrongoo ikiri ukini mwenyewe, ile aliyo concerné, katranguliya waniliya haki zahe. Donc, lo watukufu ntsi ya Komori leo Azali yebinga mwa stade. Je le répète tout le temps là. Hamwa stade watukufu, je me demande comment, hebu ridjo shinda ripare, tariparane, tsena rielewane. Wade pvanu rawasili. Personne ne croit à l'autre. Yo nde réalité leo ya émergence. Azali, il a poussé le peuple au bout de souffle. Respiration, nous sommes complètement étouffés, étranglés. Personne n'a confiance à l'autre. Chacun a ses propres visions. Nous n'avons pas le même regard. Je le dis tout le temps. Azali l'a complètement déboussolé l'archipel des Comores. Donc, wananyangu kwezi, wananyangu watukufu wa Shimwali, neka namrongoa kula suku, c'est parce que je suis vraiment convaincu que je suis parmi les derniers témoins. Naona shisiwa sha Mwali watukufu hebu shiko briller. Leo neka je suis farouchement engagé sur ce combat, c'est parce que je sais que les heures sont comptées. Donc, watukufu wananyangu wa Shimwali, question ntsiyo mari question ya maesha ya mwanadamu. Hebu unaombi ufikiri maesha yao, hebu kulazimisha uyapange, ntsi nge tsashilo osi pare wandru watukufu, walio na énergie, walio na amour, wakulazimisha wanembiyo, wapangiye wale kawasi shinda udjipangiya. Yo nde rôle ya ntsi, c'est comme une association. Je le dis tout le temps, c'est comme une association ntsi. Donc, hebu association, neka ngodjiangaje mwa association, tu dois contribuer, tu dois porter, tu dois donner. Rabuz. C'est pareil comme un pays. Un pays où on doit, en quelque sorte aussi contribuer. Zi valeur lio nazo, zi mobiliser. Zi effort lio nazo, na zi richesse lio nazo, watukufu, rizi mettre en avant, rizi mettre en valeur, zo nde zi permettre watukufu, wandru wapara stabilité ya économie, na za salia. Leo ntsi yatru watukufu ifanya passoire. Leo ntsi yatru watukufu i perdre signification, i perdre image, i perdre tout. C'est parce que karisina wandru watukufu walio capable wa porter zi valeurs culturelles et humaines za ushinda utsanganisa wandru. Donc, wananyangu wa Shimwali, watukufu wa Shimwali kwezi, na muhumioni, riese rifanye différence. Il est temps. Risiese ra copie mbi. Na riese ronese différence, ronese mba usondwa qualité yangina. Même si c'est vrai, nous sommes trop tard, mais mieux vaut tard que jamais. Nous ne sommes pas en retard, mana jusqu'à maintenant, intsi yo ta udémarrer kaya démarrer. Donc, watukufu wa Shimwali kwezi, Imwali yo mwashisiwa mtiti. Je le dis tout le temps. Yo bahati, mais aussi c'est un danger. Mweheli, nous sommes exposés. Yo bahati parce qu'elle est tout petite, c'est possible. Kula no ngorjo za rite ndziani, ça pourrait marcher. Yo nde bahati lio nayo wasirasadia. Par rapport Indzuani, i par rapport Ingazidja. Donc, wo utukufu, na wo utajiri. Par contre, rielewe mba, neka karisina tano ngori maîtriser yo. Yo nde situation leo Imwali rienshio. Karisi maîtriser imaesha yatru. Alors, là, franchement, c'est un danger. Parce que ridenge raminiu, wandru kariko lazimishwa rawaamini. Ridenge raminiu système ilio danger na wasi. Ridenge raminiu mndru ilio mba il nous a trahis à plusieurs reprises. Ridenge raminiu mndru alio na expérience négative. Ridenge raminiu i régime ridjuwa mba c'est un régime watukufu ya battre record, hamwa injustice, hamwa système rizidjuwa pia mba za ufavorisme, za corruption. Donc, wananyangu wa Shimwali, je crois l'heure de replier sur nous-mêmes est venue. Wakati upara kwezi, pour trouver notre départ, c'est de replier sur nous-mêmes. Si tu as perdu le chemin, mieux vaut retourner sur le point de départ. Yo nde réalité, pour trouver un élan. Donc, wananyangu wa Shimwali kwezi watukufu, hawonesani mba i système ya Comores, neka namuonesoni injustice yo Comores, na madhwamana riadjuwa pia mba kasi à la hauteur, qui sont incapables ya ushinda porter solution ou remède, hamwa domaine itsoka yontsi, watukufu, c'est la tragédie. Donc, watukufu, tsisina ndrongo nyengi za uhambiani. Seulement, ika wadjibu, rangu napvolwa dossier ino ya Monsieur Mohamed Abdallah Bwana, Monsieur le patron de la CMPCF de l'Union des Comores, adjipermettre wadongo distribuer auprès de ses agents des certificats médicaux, je crois, des arrêts maladie, je sais pas exactement, hebu zikurie zao zo wazifanyao, au détriment na wandru a licencié. Et pourtant, monsieur le chef, le maître, le roi, le chef de file, l'apôtre, monsieur l'imam, il a accepté tout ça. Mba wandru djamaa wao ndo wandru awatsahao, a continuer na wao. Wasirasalia watukufu na muriswamihi. Mana imahaba yatru rilio na intsi yo, watukufu, nga mengi, ta wasirasala ngeronao abadan, karikulazimisha watukufu ruhulisheni. Ngamidze ntsi yo. Wasi ngiraminiu. Mana imalezi rayapara, watukufu, riono hebu wabatu wakoruwanilia. Haufikiri mameso watukufu rushinda ridjirwale. Riono wabatu hebu rikorongo mba waenshi ha matamu. Rikoentsi mameso watukufu leo, wasi ritsoka capable ya ushinda wasoulager. Leo watukufu ngiri mwa situation ndini. Nani alio capable ya ushinda msaidia behe mwa ndrongo. Nous sommes nombreux aujourd'hui, ntsi yatru yarifanya ma orphelins. Donc watukufu, zo tsi ndrongo za ukamba riketsi tsina ramini mndru. Zo tsi ndrongo watukufu za uketsi tsina mangertamao mndru. Zo tsi ndrongo watukufu rikulazimishwa rielewe ma ndrongo zo watukufu ngeziritambisha ode wasi, ngezirirema ode wasi. C'est parce que watukufu ritawa zidhwamana zatru. Tsodjo hentsi kwezi. Surtout hawe mwa shisongwa Mwali. Mba à l'heure que je vous parle, Imwali ikolazimishwa iwaniliwe na igénération zino, udjo pare arise Mafaiz. Mafaiz. Fundi Mafaiz kwezi, nde adjahime leo en tant comme symbole, en tant comme reine, aelomba Mwali watukufu ngi hamwa situation dangereux, mba adongo dai na wanilia haki za Mwali. Tsodjo hentsi kwezi. Monsieur Djabir, ridjuwa pia mba amenye wakati wahe, atowa shahe, atowa nguvu zahe wakati leraka nazo. Za wanilia Ikomori. Afanya hazi maha mengi, leo ngi à la retraite, yo tsi nda kulazimishwa djahime leo, mba nge ringo flambeau, ya wenda ushindana na Azali, na wasalia mba nge delio shwa sha Mwali, et pourtant ngopvo génération zangina rilio pvao. Karidjo hentsi kwezi watukufu. Mba Monsieur Sharif Fomboni, ba Anisa kwezi mtukufu, au Monsieur Fundongu, au Monsieur Amir Miringoni, au Monsieur Arshad Hoan, au Monsieur Dhwafir Boun, au Monsieur Ukasha, leo ndo wadjarenge. Flambeau, hein, au Monsieur Mwiba Kabako kwezi mtukufu, avec tout le respect que je le dois, mba wo ndo wakolazimishwa leo wadjarenge flambeau à la place ya Monsieur, comment il s'appelle déjà, le PDG de l'hydrocarbure à Mweheli, Afretan. Ridjuwa pia mba wandru watukufu ne pensent qu'à leurs intérêts. C'est une honte. C'est une honte, c'est une déception. Wandru walio capable waudze dignité yao au détriment des miettes, des miettes intérêts. C'est une honte. Question ya dignité. Wanyu mngalao stele na uvulia mo wandru wadailiwa haki zao. Wanyu mmenya wakati wanyu na wangala stele na wangalia wandru waluteo. Ibrahim Traoré, Iran, je sais pas quoi. Vous êtes capable ya apprécier mdru adayi ndrongo za haki, mais vous êtes incapable ya ushinda ufanya rupture na mdru hudhulumiuni. Wanyu wanadamu wa shihabi. Vous êtes incapable ya ushinda urévolté, ya ushinda wona amba ngomfanywao mbi, wanyu mkolazimishwa mne mbio mrekebeshe zindrongo zo tsiki za pewu. Be vous êtes capable ya udjiadapter hamwa zimbi zo, mwahi apprécier ndrongo ndjuzi zifanywa na wananyanyu mbali ntsi zangina. Wo binadamu wa shihabi. Wasirasele watukufu wa mirongo kula suku. Mbatsodjo pvendza watukufu nlewe duniani pvanu kini tsashinda watukufu. Mnyezi Mungu kanipva ufahari, anipva osi kibala, anipva osi bahati. Na pvangu samba mi matsozi, watukufu wa wandjuwa utaka wasindjuwa. Yo nde rêve yangu watukufu, na iringa hamwa ishifuba shangu. Mandjo pvendza watukufu ningie parmi, surtout hamwa histoire ya masiwa yatru. Nike exemplaire, mba wadja wadja nsome. Be tsodjo pvendza watukufu ningie hamwa histoire ye ntsi yatru. Maore nde madhwamana riadjuwa pia riria pvao mba kapvatsi hata mmoja watukufu amérité arongolwe ha dzina djema. Y a aucune qui est exemplaire. Personne parmi tous les régimes qu'on a vus, chaque régime qui passe, c'est la désolation. Chaque régime qui vient, c'est encore pire. Donc, watukufu, zo tsi ndrongo watukufu, rikubali, mba zi continuer ta rudongo hambia mba namrenge ta 2029. Il faut franchement être naïf. Il faut franchement être aussi optimiste. Il faut franchement être un idiot pour croire mba wandru wa watukufu, il se prépare pour laisser le pouvoir dignement au peuple comorien. Donc, wasirasalia watukufu, ngeri hamwa indzia ilihirwao sirata al-mustakim. Wasirasalia watukufu, ngeri amini umba karisina droit ricommettre erreur. Wasirasalia watukufu, karina udjua abadan ricommettre erreur. Risa ricommettre, karina udjua répéter les mêmes erreurs. Donc, i régime ya Azali doit obligatoirement, s'il le veut ou non, plier les bagages. Donc yo, wana makomori, rikolazimisha rike honnête, rikolazimisha rike clair, rikolazimisha rike sévère, rongowe stop ivo i système ino, parce que système ino, kaisi ramene, ne katsi hamwa conditions za taabu. Donc, usho mwa para mpara, watukufu, be wasirasalia karina udjua abadan, rikubali ricontinuer avec le même système, avec le même régime, avec les mêmes personnages, surtout rwadjua mba wandru wanu pia la plupart, ce sont des opportunistes, ce sont des népotistes qui sont là, des favoritismes de l'île Comores. Donc, wananyangu watukufu kwezi. Tsoko dja nifanye mpango mbili. Beka wadjibu watukufu, nirenge utukufu uno, nirenge bahati ino, ndje nihurappeler ni watukufu mba makomori karina udjua ritawe zi responsabilités zatru. On peut pas fuir, watukufu, zitaabu ziremao. Mayotte, oui, elle est incapable aujourd'hui de répondre à tous nos besoins. C'est la réalité. Watukufu, Mnyezi Mungu aritukuza, Mnyezi Mungu aridjaanlia. On est sur le même environnement, on est sur le même territoire. Pourquoi c'est possible chez eux ? Pourquoi chez nous, c'est la malédiction ? On doit se poser ces questions, on doit s'interroger, on doit essayer, on doit réfléchir, on doit lutter, on doit tout faire, watukufu, pour que notre pays, notre archipel reste aussi un lieu idéal, favorable à notre avenir. Donc, watukufu, bahati ndjema, ritsonana tsena watukufu, ridje rongowe zangina, beka wadjibu, wananyangu nirenge utukufu uno, nirenge bahati ino, ndje nipartage na wanyu, hau malidza kwezi watukufu, ari apvinga roho kapvinga hindru. Leo watukufu, tsipara tanga pvanu kamba naketsi pvanu, nyangu mwandzani wangu, mécanicien wangu, un collègue surtout dans le milieu sportif, mwananyasi aussi, ralawa masiwani, alawa mwa shisiwa shitukufu sha Maore, tout de suite watukufu, mana Maore hebu na uhambiani mba apvinga roho watukufu, kakulazimishwa alewe mba ngena hindru. Ama arongowe mba ngena na garantie. Ama adongo twa na menace. Ama adongo rongowa mba waye atsodjua afanye hebwa atsahao. Apvinga roho watukufu kasina hindru. Kasina garantie tsoka uyontsi. Ndera wafatu udjo utaka ula. Wami lera nazipara, j'étais surpris. Mais c'est le destin. Tu ne peux rien. Qui a pris à mourir, appris à se servir. Il y a rien du mal en la vie à celui qui a bien compris, c'est vrai que la privatisation de la vie n'est pas mal. On doit partout porter la mort. Tu ne peux pas échapper. Wasi ngerelewa namna iyo mba, tu ne peux pas fuir la mort. Mais c'est vrai, c'est triste. Nde raha iliyo mba, uono mba mnyaho alawa, watukufu, kwashinda para bahati ta wambia au revoir. Moralement, ça touche. Les morts, oui, ont l'honneur des larmes qui coulent aux vivants. Wasi nde riliyao. Karisi djuwa pvanu wasili. Awo wasili. Donc watukufu zo ndrongoo za urisidza. Donc urielewa watukufu mba dunia inu. Uyo, walio mba wale wana idunia inu. Waelewa mba idunia inu inu tsi yahawo. Ngapvo wakana nguvu waka duniani pvanu ngwaharileo. Ngapvo wakana nguvu wakalewa na ziye zizo zaka zawaleza leo ngwahari. Wawasili uho wandru wakulazimisha wawasili. Kuno tsi hatru. Ngeri harumwa voyage. Watukufu. Na msafara, sûr et certain, si tu le veux ou non, utsowasili uho ukolazimisha wasili. Donc, yo mwa message mtiti watukufu nukotsaha ni rappeler mba idunia inu watukufu inu tsi yahatru. Donc wanyu mlio na ziyezi, mlio na zidhwamana. Kapvatsi mndru adjuwa wakati wa fatu uremao. Kapvatsi mndru adjuwa mba utsomrema ndehali. Oui, on doit être prêt. Mais c'est pas du tout facile. Donc watukufu, na munsome be mwa message mtiti nikotsaha ni mpartager. Haufikiri peut-être ngapvo wanyangu hamwe région nilio hunu wandungao pvanu, mba umudjini hunu rilio hunu watukufu mdjini Chator. Leo watukufu riperde mwananyatru, Mngu atsomdjaaliya amkubali, surtout hamwa imbio pvo ya hairi yahe, be mnyatru watukufu leo artawa ahiriwa, pvapvo ndo wasi uomba zidua, ike ma Mnyezi Mngu amkubali, ambuliye milango ya mbepvoni yahe. Donc watukufu ritsonana tsena, pvapvo bahati ndjema, tsumu ya hairi, futari za baraka, za halali, watukufu kamngwapvendze. Pvapvo djula hairi.